Ofi, tapi mate ni. Oh, engka to tau tuo mopi tapi mate ni. Maksudnya itu engka temmappagenna, de' gaga temmappakurang. Maksudnya apa itu, Ustaz? Ko engka de' gaga, masalah nyawa tu natalung kadang de' gaga, engka si anu, makkeda maga memang ko engka jaga-jaga manu'mu. Masalah magi, lenyek si manu e. Betul? Ko de' gaga, aga na foto, maka alhamdulillah, nala deceng de' gaga. Ya, wa'iyazubillah. Ini macamnya ada orang hidup tapi sudah mati. Wa'iyazubillah. Dalam kitab Makarimul Akhlak karangan Syekh Utsaimin, Bapak Ibu, ternyata rupa manusia itu ada dua. Yang pertama, tampak secara jasadnya, fisiknya, disebut dengan khalq. Pak Bu, tampak fisiknya disebut dengan khalq. Kalau sifatnya, akhlaknya, pribadinya disebut dengan khulq.